Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг уыд. Гӕсгӕ Ерма ӕмӕ гидромет уыдон дӕр хсынц, цӕмӕй сӕхи ӕгъдауӕй не рцӕуой, фӕлӕ дзы тыххӕй рыппарынц. Транскамы ӕхсынц зӕйтӕ, фӕндаг сыгъдӕг кӕнынц, нырма у ӕхгӕд. Арвыкомы фӕндаг байгом рог хӕдтулгӕтӕн. Сыгъдӕгдзинад туджы куы нӕ уа, уӕд ӕй аргӕ дӕр не скӕндзынӕ. Гугкайы-фырты номыл ӕмӕ мӕскуыйаг уынгты тигъыл зӕххы бынты ахизӕн цыма цалцӕггонд дӕр нӕ уыд, афтӕ баци. Хӕрысма ӕмӕ нал республикӕйы райдыдтой ӕнгузы куыст кӕнын. Талатӕ рӕзынц, тыллӕгдӕр хӕстӕгдӕр азты хъуамӕ радтой. Цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс байгом рог хӕдтулгӕтӕн. Уый тыххӕй чысыл раздӕр фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты республикон управленийӕ. Уый размӕ арӕны сӕрты ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 364 машинӕйы. Уыдонӕй 179 уыдысты рог хӕдтулгӕтӕ, 16 микроавтобустӕ ӕмӕ иу автобус. Иннӕтӕ та уӕзласӕнтӕ. Раздӕры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Бӕрзӕфцӕджы ӕруарыд бирӕ мит ӕмӕ дзы зӕйтӕ рацӕуынӕй уыдис тынг тӕссаг. Гуырдзыстоны фӕндаггон службӕтӕ сыгъдӕг кодтой ахизӕнтӕ. Транскам та нырма у ӕхгӕд. Зӕйты уацары ацы бонты бахауд цалдӕр хӕдтулгӕйы. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. Фӕндаггон службӕтӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сӕ цӕст дарынц адӕмы ӕдасдзинадмӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй 18 зӕйы рацыдысты сӕхи ӕгъдауӕй, дӕсӕй фылдӕр та дзы расайдтой барӕй. Техникӕ дзы бирӕ и. Адӕм ам кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Цыппар погрузчикы дзы ис, ӕртӕ КДМ-ы, грейдер. Ацы куысты мидӕг уыдон сты фаг. Кусгӕ кӕнынц, фӕлӕ махмӕ гӕсгӕ Ерма ӕмӕ гидромет уыдон дӕр хсынц, цӕмӕй сӕхи ӕгъдауӕй не рцӕуой, фӕлӕ дзы тыххӕй рыппарынц уыцы зӕйтӕ, чи цӕуой. Абон дарддӕр дӕр зӕйтӕ ӕхстой ӕмӕ фӕндаг сыгъдӕг кодтой. Хуссар Ирыстоны рдыгӕй уыцы куыстытӕ иууылдӕр кӕронмӕ ахӕццӕ кодтой. Куыд гӕнӕн уа, афтӕ фӕндаг дӕр байгом кӕндзысты. Бӕлвырд ӕмгъуыд уымӕн ирвӕзынгӕнӕн службӕ нӕма нысан кӕны. Гуырдзыстоны сарӕх гриппы хуызтӕй асадин ӕнӕдин кӕй хонынц, уыцы низ. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, хуыты гриппӕй фӕмард 15 адӕймаджы. Уадзӕн пункты ныртӕккӕ уӕлдай лӕмбынӕг кӕсынц санитарон уавӕрмӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй ахӕм хуызы гриппӕй рынчынтӕ нӕй. Медицинон кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной. Хӕцгӕ низы фыццаг миниуджытӕ йӕхиуыл чи банкъара, уый ӕнӕмӕнг хъуамӕ бацагура дохтырты ӕххуыс. Хъӕуы гамхуд дарын, къухтӕ арӕхдӕр ӕхсын ӕмӕ иуӕй-иу хатт уатмӕ сыгъдӕг уӕлдӕф ӕрбауадзын. Прокуратурӕйы кусджытӕ райсом сбӕрӕг кӕндзысты сӕ профессионалон бон. Уый фӕдыл абон сарӕзтой кадджын ӕмбырд. Прокуратурӕйыл сӕххӕст 297 азы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады ӕмӕ тыхы структурӕты минӕвӕрттӕ арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой прокуратурӕйы кусджытӕн. Арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ йе мкусджытӕн загъта республикӕйы прокурор Владимир Векшин дӕр. Уӕрӕсейы Генералон прокуратурӕйы хӕрзиуджытӕй фӕнысан кодта хуыздӕр кусджытӕ ӕмӕ ветеранты. Уымӕй уӕлдай ма сын республикӕйы прокурор радта арфӕйы фыстӕджытӕ. Я надеюсь, что мы дальше будем совместно эту работу вести и скоординировав наши усилия, мы добьемся результатов и граждане наши будут удовлетворены и знать, что всегда смогут найти правду в защите своих прав и также, конечно же, в борьбе с преступностью. За прошедший год удалось добиться многого, но предстоит еще работать больше. За каждой цифрой, которая характеризует деятельность прокуратуры республики, можно сказать, что стоят судьбы конкретных людей. Регионалон туроператорты фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕнгӕйӕ, туризмы рӕзтӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ аразын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав республикӕйы райрӕзты агентады проектон офисы ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Козаты Зауырбегӕн республикӕйы туроператортимӕ фембӕлын. Хъуамӕ сын сӕ хъӕппӕристӕ ӕмӕ хъуыдытӕ базона ӕмӕ ӕмгуыстадӕн бындур сӕвӕра. Ӕмбырды ма архайдта туристон оператортӕй иуы сӕргълӕууӕг Дзанайты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы фысымуӕтты лӕггӕдтӕн сӕ хӕрзхъӕддзинад у хуыздӕрхъуаг. Дзырдтой ма иумӕйаг информацион портал саразыны тыххӕй дӕр. Уым ӕгас бӕстӕйы туристтӕн фадат уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны баулӕфыны фӕдыл ӕппӕт фӕрстытӕн дзуӕппытӕ ссарынӕн. Козаты Зауырбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй сайт тагъд рӕстӕджы цӕттӕ уыдзӕн. Ӕрыдоны дины семинарийы бӕстыхай 2005 азӕй нырмӕ заууатмӕ ӕрцыд. Йе сцалцӕг кӕнынӕн бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы. Фӕнд ӕй кӕнынц ацы аз рацаразын. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Леонид, стӕй парламенты депутат Моурауты Алан сӕ фембӕлды рӕстӕг. Бӕлвырддӕрӕй уын хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, кӕддӕр ацы дины семинари Кавказы ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн кадджындӕрыл нымад уыд, уый. Бирӕ зынгонд адӕмтӕ уыд йӕ рауагъдонты хсӕн. Йӕ заманты ам ахуыр кодтой Малиты Георги, Дзанайты Иван. Ныртӕккӕ бӕстыхай заууатмӕ ӕрцыд. Советон дуджы дзы ам уыдис скъола-интернат, фӕлӕ уый дӕр ныззаууат. Ахуыргӕнӕндоны ном хӕссыны аккаг ацы бӕстыхай нал уыд. Афтӕмӕй афтидӕй баззад, йӕ фарсмӕ йын уымӕй уӕлдай ног скъола сарӕзтой. Бӕстыхай аргъуаны бӕрны кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ йӕ радтой нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандонӕн. Алыксандры номыл ирон дины училище, афтӕ хуындис раздӕр дины семинари. Ахуыргӕнӕндон 1787 азы скуыста, Аст азы фӕстӕ та йӕ хонын райдыдтой миссионерон дины семинари. Ӕнусмӕ ацы къултӕ бирӕ баййӕфтой. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ма йӕ немыцаг салдӕттӕ ӕндзаргӕ дӕр бакодтой. Фӕлӕ йӕ 1943 азы фӕстӕмӕ сцалцӕг кодтой. Уымӕй 14 азы куы рацыд, уӕд ӕй сӕрмагондӕй рацарӕзтой. Дыууынӕм ӕнусы дыккаг хайы семинарӕй сарӕзтой интернат. 2006 азы та йын йӕ бӕстыхай радтой епархийӕн. Ивгъуыд азы рахастой уынаффӕ бӕстыхай рацаразын. Недавно совсем были установлены новые перила, некоторые основы перекрытия. Они были варварским образом вырезаны, сданы на металлолом. Все люди, которые причастны к этому событию, были установлены. На первый раз мы им это все простили. Но я вас очень прошу, пожалуйста, не повторяйте это вновь. Будут работать следственные органы. Больше никого в этом плане прощать не будем. Это наше общее достояние. Я достаточно жесткого мнения придерживаюсь по тому, как оно должно быть приведено к тому виду, в котором оно было первозданно. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы студенттӕ сразы сты ацы хъуыддаджы фӕкӕсыныл. Уыдон кӕндзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Семинарийы фӕнд кӕнынц ӕрмӕдзтӕ саразын. Уым ахуыр кӕндзысты амайыныл, къӕйдуртӕ ӕвӕрыныл, суанг ма ӕрдынджынтӕ аразыныл дӕр. Это очень редкая специальность на сегодняшний день. Уӕрӕсе ахӕм куыстытӕ кӕнӕг специалисттӕ кадавар сты, фӕлӕ мах баныхас кодтам, цӕмӕй нӕм сӕ хуыздӕртӕ Мӕскуыйӕ ссӕуой. Хъуамӕ нӕ ахӕм ӕрдынджытӕ аразыныл сахуыр кӕной. Афтӕмӕй студенттӕ дӕр уыцы дӕсныйадыл фӕцалх уыдзысты. Ныртӕккӕ суанг хи хӕдзар дӕр ахӕм хуызы саив кӕнын тынг кадджын у. будут иметь. Йе сцалцӕг кӕнынӕн бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы. Радих сӕ кӕндзӕн Алайнаг епархи. Уалдзӕджы райдайдзысты ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тамайы-фырты номыл уынджы зынгсирвӕзты хъыгдард чи баййӕфта, уыцы адӕмӕн ӕмбӕлгӕ ххуыс бакӕндзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы мэр Ӕлбегаты Барис. Абон фембӕлд, цы хӕдзар басыгъд, уый цӕрджытимӕ. Фондз бинонтӕн материалон ӕгъдауӕй баххуыс кӕндзысты йӕ хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма сӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕн ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕндзысты. Хъыгдард чидӕриддӕр баййӕфта, уыдонӕн фадат ис рӕстӕгмӕ нӕ горӕты ӕмдзӕрӕнты ӕрбынат кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы администраци сӕм дарддӕр дӕр йӕ цӕст дардзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, зынгсирвӕзт ӕндӕрӕхсӕв ӕрцыд Тамайы-фырты номыл уынджы фарастфатерон хӕдзары. Кӕй нӕ фӕндыд йӕ аивдзинад, уый ма видеокамерӕйы цӕст дӕр иннӕрдӕм аздӕхта. Гугкайы-фырты номыл ӕмӕ Мӕскуыйаг уынгты тигъыл зӕххы бынты ахизӕнмӕ нырма ӕрӕджы базылдысты, саив ӕй кодтой кӕдӕй-уӕдӕй. Фӕлӕ йӕм фӕстӕдӕр къулбадджытӕ куы базылдысты, уӕд дзы хорзӕй ницы равдыстой. Йӕ къултӕ йын ныкъӕдзтӕ кодтой, къахӕй дӕр ма сыл балӕууыдысты, афтӕмӕй. Цалынмӕ видеокамерӕйӕ сӕ маст истой, уӕдмӕ сын уый сӕ хуызтӕ фелвӕста. Къулбадджытӕ байрӕджы кодтой, цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый ныртӕккӕ бамбардзыстут. Гугкайы фырты номыл ӕмӕ мӕскуыйаг уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым цалдӕр мӕйы размӕ сцалцӕг кодтой зӕххы бынты ахизӕн. Ныртӕккӕ йӕм куы бакӕсай, уӕд ӕй нӕ раиртасдзынӕ, ӕрӕджы йӕ рацарӕзтой ӕви дзӕвгар рӕстӕджы размӕ. Къултыл ма дзы суанг адӕймаджы къахы фӕдтӕ дӕр фендзынӕ. Цӕмӕн сӕм хъуыдис хилын, Хуыцау йӕ зонӕг. Видеоцӕстдарды системӕ цы компани сӕвӕрдта, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы мӕй размӕ ахӕм митӕ нӕ уыд. Къултӕ уыдысты сыгъдӕг, фӕлӕ сӕм чи фӕлӕудзӕн? Ноябры ӕртӕ знаггадгӕнӕджы ӕртыдтой къулыл цы камерӕ фидаргонд уыд, уый. Дыууӕ та дзы иннӕрдӕм азылдтой, цӕмӕй сӕ ӕвӕццӕгӕн мачи фена. Зӕххы бынты ахизӕныл къулбадджытӕ куы нӕма фембӕлдысты, уӕд цӕхӕртӕ калдта. Уыдис дзы ӕфсӕндуӕрттӕ, къултӕ керамогранитӕй аивгонд, бындуронӕй дзы баивтой электрон тыхы системӕ. Уӕдӕ йӕм горӕты цӕрджытӕ дӕр рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ног ахизӕныл фистӕгцӕуджытӕн сӕ цин бирӕ нӕ хаста. Я только на Новый год приехала, но мне сказали, что здесь было красиво. И что случилось? Ну что случилось? Воспитание! Вот и все. Родители виноваты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы знаггадгӕнджытимӕ куыд тох кӕной, уый нал зонынц. Молодежь наша вот так относится. Паддзахадон исбоныл фӕсивӕд ӕппындӕр нӕ ауӕрды. Цы нӕм ис, уымӕн аргъ нӕ кӕнӕм. Ӕнахъом фӕсивӕд дарддӕр дӕр знаггад куы кӕной, уӕд сыл араздзыстӕм административон хуызы акттӕ. Ныййарджытӕн сӕ байзӕддӕгты митӕ иучысыл сӕ дзыппытӕ куы раафтид кӕной, уӕд сӕм хуыздӕр кӕсдзысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы знаггадгӕнджытӕ агурынц хи тыхтӕй. Горӕты исбонӕн зиан ӕрхастой дӕсгай мин сомты аргъ. Ӕвзонг ӕнаккӕгтӕ дзуапп дӕтдзысты сӕ ӕнӕпълан митӕн. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Гаглойты Сергей, Сороты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрдзӕн ӕппӕты фылдӕр знаггад цы хӕссы, уыдонӕй иу у бырондӕттӕ. Нӕ республикӕйы алы районты дӕр фӕскъӕвда зокъотау фӕзынынц. Уыимӕ, кӕм нӕ хъӕуы, ахӕм бынӕтты. Се хсӕн разыны ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ айсын кӕнӕ ныссыгъдӕг кӕнын стыр хъаймӕт вӕййы. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы Марковы номыл уынджы цы бырондон ис, уый. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, кӕдмӕ ма цӕрдзысты хауӕццӕгты хсӕн, зӕгъгӕ. Ацыдыстӕм дзуапп агурынмӕ. 30 азы размӕ ам хъавыдысты бирӕуӕладзыгон хӕдзар саразын. Райдыдтой дзы арӕзтадон куыстытӕ кӕнын. Зӕхх скъахтой, фӕлӕ цы компанийы бӕрны уыдис, уый, куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕхӕлафӕй аззад. Нал ӕхца, нал арӕзтад. Адӕм ӕнӕхицау фӕзыл фӕцахуыр сты ӕмӕ дзы уайтагъд бырондон ацарӕзтой. Фӕлӕ йӕм хӕстӕг чи цӕры, уыдон сабухтой. Горӕты хицауадмӕ сӕ хъаст бахастой. Фӕнды сӕ, цӕмӕй бынат ныссыгъдӕг кӕной ӕмӕ дзы бактӕ сывӕрой. Проживаем на Маркова 12. 12 азӕй фылдӕр ам цӕрӕм ӕмӕ ацы бырондонмӕ кӕсӕм. Уынӕгӕй нӕй. Хорз у, ӕмӕ ма мӕнӕ къӕвдатӕ куы ракӕны, уӕд сӕ дон йемӕ ахӕссы. Ӕмӕ ма махмӕ бынтон афтӕ ӕвзӕр нӕу. Бырондон нӕ разы кӕй сарӕзтой, уымӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разы не стӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй администраци хъуыддагмӕ ӕркӕса. Дзӕуджыхъӕуы администраци йӕхи ницы зонӕг скодта. Ацы зӕхх ис кооперативы бӕрны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕм хъуамӕ хъус дарой кооперативы минӕвӕрттӕ. Чидӕриддӕр медӕгӕй сӕ забори медӕггаг фарс черембурдуй мусор, уой гъӕуама сӕ хуӕдтӕфстайонцӕ кооперативи хецауадӕ, кооперативӕн ка хауетӕ. Ӕндегӕй забори ӕндаг фарс ка уым ба мах кӕсӕн май фснайӕн на службе там кӕсӕн, цӕмӕй афонадбӕл фснайонцӕ. Куыд уынут, афтӕмӕй ацы ӕрмӕг цалынмӕ истам, уӕдмӕ администраци дӕр чысылгай базмӕлыд. Ахӕм уавӕрмӕ кӕй ӕрхаудысты, уый, дам, адӕмӕн сӕхи аххос у. Сӕ бырӕттӕ заборы рӕбын цӕмӕн калынц, зӕгъгӕ. Куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр ахӕм митӕ банымайӕн ис административон закъонхӕлдыл. Аххосджынты бафхӕрӕн дӕр ис. Гогаты Марат, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад йӕ бӕрны цы организацитӕ ис, уыдоны хсӕн сбӕрӕг кодтой хуыздӕрты. Министрад ахӕм ӕркастытӕ ӕрвылаз саразы. Ацы хатт конкурсы архайынмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 34 кусӕндоны. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фондз номинацийы. Сӕрӕндӕрты хсӕн жюрийы уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой хуыздӕрты. Уӕлахиздзауты кады гӕххӕттӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕй схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барис. Мах ӕмбырд кодтам информаци, цӕмӕ гӕсгӕ къамис хъуамӕ сбӕрӕг кодтаид, хуыздӕр чи уыдаид организациты хсӕн, уыдон. Уым гӕххӕттӕм гӕсгӕ балтӕ лӕвӕрд цӕуынц алыхуызон хуыз куыст куыд цӕуы, куыст хъахъхъӕны организациты хсӕн, уый. Цыппар азы фӕстӕ хъуамӕ ӕгас республикӕйы дӕр ӕнгузтӕ къӕрцц кӕнӕм. Ахӕм нысан йӕ размӕ сӕвӕрдта Милдзыхты Артур. Бавдӕлд ӕмӕ Раздзогмӕ ввахс дӕсгай гектартыл ныссагъта ӕнгузы талатӕ. Уыцы хорздзинад йӕ къухы бафтыд республикӕйы разамынды фӕрцы. Талатӕ ӕрбаластой фӕсарӕнтӕй, фӕлӕ сын Ирыстоны зӕхх фӕрӕстмӕ. Кӕд хъуыддӕгтӕ аккаг хуызы цӕуой, уӕд ма сӕ мыггаг ӕлхӕнын дӕр нал хъӕудзӕн. Ӕнгузты къӕрццытӕ нӕ республикӕйы кӕд фехъуысдзысты, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. 42 гектары ӕнгузы талаты бын фесты. Чи сӕ ныссагъта, уыдонӕн сӕ куыстӕй сӕ зӕрдӕ райы. Садзгӕ дӕр цӕсты чи ахады, ахӕм хуыз ныккодтой. Дунейы ӕппӕты хуыздӕрыл нымад у, йӕ ном Чандлер, зӕгъгӕ. А дунемӕ фӕзынд Калифорнийы, Ирыстонмӕ та ӕрбаластой Туркӕй. Нӕ зӕххытӕ йын разындысты тӕккӕ аккагдӕр. Къорд рӕстӕджы фӕстӕ сӕ мыггӕгтӕ ӕлхӕнын дӕр нал хъӕудзӕн. Раздӕр нӕм ахӕм мыггаг нӕ уыди. Ӕнгузы ацы хуыз ничи сагъта ӕмӕ дзы мыггаг дӕр кӕцӕй хъуамӕ равзӕрдаид. Ныр ӕй ӕрбаластам фӕсарӕнтӕй, бакусдзыстӕм бӕстон. Мыггаг сбирӕ кӕныны тыххӕй мах ӕрхъуыды кодтам нӕхи мадзӕлттӕ. Ӕдӕппӕтӕй компани «Эколенд» ныссагъта 13 000 талайы. Сӕ фыццаг тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цыппар азы фӕстӕ. Уӕдмӕ уал ног бӕлӕстӕн хъӕудзӕн сӕ къалиутӕ хсӕдын ӕмӕ сӕ зианхӕссӕг зулчъыты ныхмӕ хостӕй пырх кӕнын. Суанг ма сӕ ӕртахгай дӕр кӕндзысты донхорыг. Уый у паддзахадон ӕххуыс райсыны уӕлӕмхасӕн домӕнтӕй иу. Компанийы директор Милдзыхты Артур йӕ размӕ ӕвӕры ног нысӕнттӕ дӕр. Куыстуат размӕ ракӕныны мадзӕлттӕ хорз зоны. Руководство района всячески оказывает. Фӕнд кӕнӕм нӕ фӕзуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕхх нӕм фаг куы уа, уӕд. Цы продукци уадзӕм, уый бакусыны хъуыдытӕ дӕр нӕм ис. Талатӕ ныссадзынӕн сын зӕххытӕ радих кодтой Рахизфарсы районы администрацийы ххуысӕй. Дарддӕр дӕр амалхъом адӕймагӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты, уымӕй бынӕттон хицауады зӕрдӕ вӕрынц. Ӕнгузы тъӕпӕнтӕ афтӕмӕй сӕ фыццаг къуыбар рафтаудзысты Раздзогмӕ ввахс. Ӕнгози куст кӕнун ка райдӕдта, аци бон етӕ дӕр берӕ нӕма нцӕ. Кадртӕ ӕрбацӕуй ардӕмӕ ма фӕрсунцӕ, цӕйбӕрцӕбӕл пайда ӕй еци куст дӕр. Ма си уже Правобережный райони уже сабургай еу предприятие куст кӕнун райдӕдта, ниййаразтонцӕ еци бӕлӕстӕ. Ӕнгузӕн цы аргъ уыдзӕн, уый нырма сӕ бон зӕгъын нӕма у. Фӕлӕ сӕ фыццаг тыллӕг куы сисой, уӕд хъуамӕ ӕддагон ӕлхӕнджыты хай ма бауа. Раздӕр уал дзы нӕхи фӕлхасгӕнӕг хъуамӕ сахода. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Суанты Алан, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уӕ бон фенын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!